Kubun dopha bai satokjagwi chwng tai bwswk tongsinai chini o hao. O rangchak ha sekjagwi tongkha, phaidi joto pal khe narwklaianw. O rangchak ha sekjagwi tongkha, phaidi joto pal khe narwklaianw. Tipraland, o maya hwnkhe, o chini hale, komorwi thangano salsa. Tipraland mana nangnai. Nini kok bai samma tongmani. IPFT kok sao, samung khe bai. Sabo Maharaj hamjakya, chwng hamjago. Bahai khe hamjakha, nwng kam khlai phuru. Airport saboni bumung kha. Abo sabo khlai. Bir Bikram airport sabo khlai. Chwng khlai. Chwng gorbo khe sama. Reang ni sabo naro, chwng naro. Gorbo khe sama. Sabo naro Reang ni bujino. Chwng bo se khe ma khamu. Ang khe forest minister, ang bo se ma khamu. Ang rimai jaga, ang forest o, ang tamo khamu. Ang soi khe ta. Khaibo bo khaini ta, pano pore bo, khaini ta. Ani khe jori khaimai yamle. Bini buchiyo ma kok rwno. Om hai jinis no chwng clear ma khlainai, chwng jonogon no. Boro bibini airport wngwi thangkha. Itihas. Tei bo Maharaj Bir Bikram ni birthday. Ta holiday khlaijaknai, 19 August no mujak. Sorkari babu ghosona khaijakha holiday. Sudu ghosona ma khainai. Bahai khlai mankha ba? Bormura tabuk hathai kotor thangkha. Nwng uansuk de ma takhuk bukhuk. Bormura. Idar ni tabuk bising thangkha. Tabuk hathai kotor sinai. Nuli jari ni. Nwng uansuk de ma. CPM haino kok kotor sao. Chwng hai khlaikha, sok khlaikha, kas kotor kunu kwrwi. Ang thangwi kha. Kwbangma bill pending wngwi tongo. Kokborok no eighth schedule tobonai. Abo central ni bepar. Kok se sai tobor khaiya. Chwng thangmani loge loge cabinet achuk chwng cabinet e kok kha. Ta Delhi sai tongo. Kokborok eighth schedule hapnai. Chini rajyoni samung khe paithakha. Chwng cabinet achuk lagi, approve khe rokha, ta Delhi bwsajak. Kokborok dudel tuburo, eighth schedule manai. Khe khalai khe CPM rok. ADC tabok khlaijak sinai. Hoda khe chwng Tipraland manya bole. Kaisa process tong de, system tong de kaisa. Age tong district council, tabok tamo nai territorial council, TTC. Age tong tamo mani Tripura Tribal Area Autonomous District Council. Tabok tamo sinai Tripura Territorial Council, TTC. Step kaisa akon tong chwng. Tule tong rwngwi thangna. Age tongmani bwswk tongma department. Joto te 15 tongmani, 15 ta wngna, somo swkang. Ha? Omo hai tongmani, 14 ta wngna. ADC o matro 14 ta department. Tabuk chwng sinai 42 ta. Nwng uansuk di man takhuk. Chwng already cabinet approve khe rwkha. Tabuk pore ain pass hai khe, aro pass hai khe, ADC tongmani 14 ta department, tabuk 42 ta department wngnai. Nwng sale CPM rok khe khlai langkha. Nwng rajyo khe khlai kha, chwng rajyo sorkar kam ses wngna chwng. Chini complete chwng bai ta Delhi khe rok mannai. Twi twi mo man. Age tongmani matro primary school ADC o. Up to primary school ni power tongo. Tabok college wng thangnai. High school, 12 school, college, university wngna bagwi already chwng cabinet approve khe rwkha. Omo hai khe sombhob wngkha. Ekmatro IPFT montri bo khaikha khana bole. IPFT montri tongo chwng, MLA tongo chwng. Hakhe omo samung khaijak nang bwla? Abo sombhob de wngkha mo? Nwng uansuk nai le. Tini hai le phata phata no, pata koina hai, refugee go back, go back, mati ma khamano. Aswk sujaya. Kaisa system tongo, kaisa ain tongo, kaisa kanun tongo. Mane boni bai thamaya. Chwng ain ni bisingtwi khai tongo samung. Jukti bisingtwi samung khai tongo. O samung matro IPFT phaino sombhob wngkha bai. Tei bo chwng prostab khaikha tini. Tao Shillong o alochona nai. Joto metropolitan city o chwng tini kongthai bara ni bagwi chwng guest house khlainai, hostel khlainai college chhatro bagwi Shillong o chwng thangkha. 4 koti rang chwng mankha. 100 ta seat Shillong o chwng college o khlainai. Ang bagwi sombhob wngkha. Chwng Delhi bo khlainai nai tongo. Aro guest house, college hostel, Bengaluru, Delhi, Hyderabad. Chwng chesta khai tongo, khaina bagwi. Wngwi tongo. Tei bo chwng belai kaham kok, idani chwng committee khlaikha. 25 ta bazar, ang somara kok sisoliya, twinani khobor samaliya, killer khobjak, bitono mon khobjak. 25 ta bazar, chini Tiprasani bazar, chwng town bisingo khainai. Abo bill pass ma khainai. ADC town. Khaiya. Age CPM rok, borok bhaini council pass wngkha. Somana tini Ranjit Debbarma CM ni amalo borok pass wngkha. Bill council hoite. Bwsai tongma jaga tini Rajya Sarkar. Manik Babu pass khaiya. Ain khe tong ain. Council sino pass ma khlai rao. ADC town khaina bagwi. Chini sob council khe tamo. Ani pore o chini cabinet montri sabha state o pass ma khlaio. Erpore governor thung. System tongo. Council pass ma kha ADC o. Kwchai tongkha state o Rajya Sarkar o. Chini cabinet pass khlaiya. Ang nukha, ang file kari pass khlaiya borok. 2013 o Todi Rahmani borok. Hani kwchai tongo. Manik Babu pass khlaiya. Ang file karimang, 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 karimang sango, ek mas khana ang file joma rwkha. Hingke committee khlaijak. Kaham hai chini Biplab Babu bo se thangkha. Tabuk approve wngnai, today tomorrow wngthanai. 25 ta bazar, je town no thangna khlai, o town ni morjada chwng mannai. Town ni chwng rang mannai. Ajagani petrol pump tongnai, shopping mall tongnai, bibhinno thangsinai jaga. Tar mane chini kongthai barani kisa chini subida bai. Chini bazar tongo, kuno khaijakya. Borok khai kwbangma system rok khlai tongo. Kaisa source tongo, system tongo. Borok 25 ta bazar o chwng township khaina bagwi, ADC town khaina bagwi chwng tabuk already tori wng tongo. Today tomorrow wng thangnai. Abo saboni obodan, IPFT ni obodan. Chini siklarni obodan. Kothor porishrom khlai chwng, songhorsho khlai chwng, power twi khaimani, BJP IPFT twi khaimani. Abo chini kok. Abo simiya. Chini kaisa committee tongo abo. Tripura puila history o, 70 bosor pore o, obono puila chini Delhi o kaisa bono committee pass khlaikha. Tam committee? High level committee to look after socio-economic, cultural, political program of Tripura. To oversee, to look after socio-economic, cultural and political problem among the indigenous population of Tripura. Abo tei kaisa committee. Hai Home Minister bai Delhi o. Abo chwng alliance mani abo karon chini. Borok chwng saka 90 dini bisingo borok chwngno report ma rwnai. Tabuk rwya. Abo chwng tabuk chwng malai se, ma malai se. Borok kok sama 90 dini bisingo tabuk 90 din lai thangkha. Tabuk report mai kho. Chwng report ma rwnai, chwng ma sanai. Yes or no ma sanai chwngno. Chwng kam ma khlai. Omoni kiribini borok tini. Chini IPFT no bisingtwi durbol khaina bagwi chokranto khlai tongo. Tamo bisingtwi chini bisingtwi. CPM, Congress o BJP rok jeswk ano hwnthung ang juriya. Jeswk ano hwnthung. Ang sai rwmani pore bo party alada bo ani hinai no. Ano sanai no. Bini chini bisingo, ani nokni bisingo, ani takhukni bisingo, chwng salai khe chai no. Ani koimung obo no wngnai. Chini bisingo chwng thansa ma tongo. Bui jebo wngthung. Ani party ni bisingo, ani IPFT party ni bisingo chini kwbangma tongo je tongo. Ideology tongo chini, ADC tongo, youth tongo, ideology tongo, kwbangma tongo. TNA tongo, TUKS tongo. Chwng joto thansa ma tongo. Kebo ni kebo chwng kok salaiwi, uklok kok salaiwi ma tongnai. Obo ni hwnwi kaisa party. Obo kaisa poribar, family. Nwng chini ni baba no hamya hin tongkha, nwng chini ni ata no hamya hin tongkha, abo bui sujuk mannai. Party hai khlai liya. Ani request obo nwngnai, ani koimung obo nwngnai, onurudh. Nirok one party kok ta khlai di. Jodi party bising osonto cholai thangkhalai, buchulai wnglai hwnkhai, nirok face to face kok salai. Chwng bwskang chini goal, chini je journey, chini je thangna tongmani, o jagao se chwng salbrum himwi ma tongnai, khaphurwi ma tongnai. Podre pod kwbangma jwngjal phainai. Chwng adha ghonta swkang chwng norokni forest ni beat office o chwng thangwi phaikha. Aro chwng nugo, chwng nukha je without any consultation, chini local ni party member rokno consult khaiyawi o jaga kaisa committee swnamwi rwjakha, jaiga JFMC ni. Obo kaisa kebengmung. Nono check lekna bagwi nini naharmung Tipraland no sogwi ya khlaina bagwi. Buini party ni borok rok, buini dopha ni borok rok, chini borok no kebono 500, kebono 1000, kebono 3000, omo hai khe rang bili khai kobor waija rina nainai. Hwnkhe chwng omo hai khe khlaijak tongkhe borok saimano chini je naharmung chwng chini sikla rok, chini Tipraland ni sengkrak rok, Tripura ni joto political party ni dabi, bo party ni bo dabi. Buini dopha ni borok rok obono ekmatro kirijago je Tipraland hwnkhe abo legally correct, ain bai swnamjak je dabi, o dabi no borok jotoni kirijak nugo. Aboni bagwi nwng chwng jotono saimano, Patal Kanya je samani, bidesi go back, refugee go back, borok hor tongma kha kebo. Chini bisingo chwng jodi je bortomano already ADC swnamwi mani, obono chwng jodi Tipraland swnamwi mankhai, chini yago joto khomota phainai. Norok saimano, tinini theke 6 mas swkang Guwahati o kaisa meeting, final meeting kha. A meeting hwnkhe Parliamentary Standing Committee bai je ringjakmani meeting. A meeting ni hwnkhe topic hwnkhe 125th Constitutional Amendment. Tabuk bai Bharat borso ni je Songbidan 125 bar je songsodon wngna thang tongo. O songsodono obo wngnai je Bharat borso o jotto ADC tongma rokno khomota bangwi rwjaknai. Tripura o omo hai kheno 46 ta department no ADC no rwi rwnai. Obo ekmatro chini cabinet minister tongo jaga, borokni cabinet o bill pass khlaiwi already central government o borok pathak rwjak. Ekmatro tabuk kaisa no samung tong sio, abo khe, abo hwnkhe parliament o place khai obono pass khlai khe chini department phainai. Hwnkhe obo chini achievement, chini achievement sabaya kwbangma. Chini achievement sanani thangkhe kwbangma sabaya. Hwnkhe omo hai samung khainani kwbangma chwngno kebengnai rok phainai. O kebengnai no chwng ma patinai. Chwng saimano thanai 17 tarikh o, 17 tarikh May o ADC ni miyad paiwi Rajyopal yago khomota naharwi paikha. O khomota naharmani yagulo tabuk Rajyopal ni session chalogwi tongo. Bwskang 4 theke 5 mas ni bisingo chini election wngnai. TTAADC ni election bwskang 4 theke 5 mas ni bisingo wngnai. Aboni bagwi chwng prostut de prostut ya, chwng abo proshno ma khlai. IPFT long live! Tipraland long live! Tipraland sannai! IPFT long live! Long live! UDIPT long live! Tipraland long live! Tipraland! IPFT! Tini 27 tarik, chini oro kaisa panda wngkha. O pandano duali khlaikha chini Mirza Kathalia Rajapur IPFT division. Oro haino hai chini ha dophano hamjagwi chini 34 voter, 34 voter oro chwngno phai jogdo phaikha. Maximum chini oro tongnai rok borok age CPM khaimani, BJP khaimani, tei Congress khaimani. Aborok borok yakarwi tini chini ha dophano hamjagwi, tei chini Tipraland hamjagwi borok phaithano jogdan rw phaikha. Boni bagwi ang party ni wngwi tei sompadok hisabe borok belai hambai rwgo, kha bai khuk bai hambai rwgo. Tei chwng borokno je chwng mansa borokno chubanai, tei bo ang sanai borok tini ni ching, borok tini IPFT ni poribar, borok phai hap phaikha, chwng borok hai poribar hisabe borok chwng nainai, chini family hisabe borok chwng treat khlainai, boni bagwi ang haino jottono hambai rwgo, teibo belai hambai rwgo, chini oro elakani chini neta, chini Prakash Sisim, tei Sukla Charan Noatia, tei chini oroni Mirza Kathalia ni president, jottono ang borok ani kha bai hambai rwgo, borokni uddogeno obo tini kwbangma chini borok rok BJP khainai rok, Congress khainai rok, CPM khainai rok, kwrwk kwrwk borok chini dolo borok habwi tong phaigo. Boni bagwi ang haino hai jottono oroni chini local leader rokno ang paiphlaiya hambai khulumbaikha.